A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie se zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, mv baac Ziouv yaac hnamv yie. Yie zoux nyei zuiz, Saadaan nduov yie, cingx daaih hnangv naaiv zouv mingh. Ziouv Yesu ziux goux yie, zanc-zanc hnoi mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv gan caux yie, zuov jienv yie nyei qiex dorngx. Yie nyei buoz-zaux zoux jienv gong mingh, aengx yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie nyei m'zing mangc ziepc nzaangc jaax, sienx gorngv yie hnamv haiz Ziouv. Ziouv Yesu ziux goux yie, zanc-zanc hnoi mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv gan caux yie, zuov jienv yie nyei qiex dorngx. Maaih haaix dauh haih beiv hnangv duqv Ziouv yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih. Maaih haaix dauh haih laengz daaih weic mbuo cuotv liuz mbuo nyei Njoux Ziouv? Ziouv Yesu ziux goux yie, zanc-zanc hnoi mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv gan caux yie, zuov jienv yie nyei qiex dorngx. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo daaih taux Naa^hum da'3 zaang da'7 mingh taux 19 yiemc, benx nqa'haav laai naaiv buonv Naa^hum Sou. Ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqimv zingh daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh yaac dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih nqimv zingh daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo. Meih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh nyei maengc, bun yie mbuo maaih lamh hnamv yaac maaih lamh kaux. Meih guangc yie mbuo nyei zuiz, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. Weic naaiv meih longc Ging-Sou donv yie mbuo nyei maengc, donv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo maiv leih go meih, bun yie mbuo nitv fatv yaac nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, weic taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi jiez gorn hoqc aengx porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Haaix dauh ziepc zuoqv nyei muangx yiem gorn taux ih zanc, tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv ninh mbuo nyei sienx fim wuonv jienv faaux, hiaangx jienv faaux, hlo jienv faaux, taux ziangh biouv gitv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, haih zoux Ziouv nyei kuv gong, haih tengx mienh, haih njoux mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Fih hnangv nyei daux gaux weic yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie maaih Singx Lingh buangv nzengc yiem hnyouv, haih maaih waac, haih porv duqv mengh, weic bun muangx nyei haih mengh baeqc taux Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Naa^hum da'3 zaang da'7 yiemc mingh taux 19 yiemc. Yiem da'7 yiemc jiez gorn Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh buatc meih ziouc oix huotv nqaang biaux yaac gorngv, Ni^naa^we Zingh zuqc baaic huaang mi'aqv. Haaix dauh oix tengx ninh nzauh? Oix zuqc mingh haaix norm dorngx lorz mienh orn ninh nyei hnyouv? Aengx gorngv duqv nyungc se, Yie oix lorz haaix dauh yiem haaix ndau daaih nyiemv weic naaiv norm zingh? Maiv maaih haaix dauh oix tengx ninh nzauh. Maiv maaih haaix dauh nyiemv weic naaiv norm zingh. Naaic se nzauh haic nyei sic. Za'gengh nzauh haic. Maaih nzunc yie mingh ndau wuov tengx mbenc janx-daic yinh. Naaic nzunc nzauh jiex. Naaiv se Maggie fin-saeng ninh gorngv taux ninh mingh tengx mbenc janx-daic yinh maaih nzunc ninh nzauh jiex weic zuqc naaiv norm yinh maiv maaih yietc dauh mienh daaih. Tin-Hungh gorngv zangx Ni^naa^we Mienh nyei ziangh hoc, maiv maaih yietc dauh mienh nzauh nyiemv. Naa^hum douc gorngv maaih hnoi tong lungh ndiev nyei oix njien-youh a'hneiv, ziouc za'gengh hnangv naaic. Tin-Hungh bun Naa^hum gorngv naaiv deix waac wuov zanc maiv maaih haaix dauh sienx haih hnangv naaic cuotv liuz ninh sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac laengz zipv nqa'haav cuotv sic doix jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei joux-joux waac za'gengh doix-diuc zoux ziangx nzengc. Naa^hum da'3 zaang da'8 yiemc, Ging-Sou gorngv, Ni^naa^we aac, meih gauh longx yiem Nai^aa Ndaaih hlen, I^yipv Deic-Bung nyei domh zingh, Te^mbetc fai? Te^mbetc yaac maaih wuom weih jienv, maaih koiv beu jienv ninh, maaih wuom zoux ninh nyei zingh laatc. Tin-Hungh caux Ni^naa^we gorngv, Te^mbetc Zingh horpc zuqc benx nyungc zeiv bun Atc^si^lie Guoqv. Atc^si^lie se dongh mietc Te^mbetc Zingh wuov. Buatc hnangv naaiv norm domh zingh maiv haih zuqc haaix dauh mietc, yaac buatc hnangv maiv maaih haaix dauh haih bieqc mingh caangv duqv naaiv norm zingh. Mv baac Atc^si^lie haih bieqc mingh caangv duqv naaiv norm zingh, mborqv naaiv norm zingh mietc nzengc. Naaiv horpc zuqc benx nyungc zeiv bun Atc^si^lie Mienh. Tin-Hungh siemv Te^mbetc Zingh. Ninh yaac gorngv dongh ninh mbuo oix dingc siemv Ni^naa^we Zingh se horpc nyei. Ih jaax baamh mienh gunv jienv nyei jauv yaac yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Ih jaax mienh nyei guoqv maiv gunv haaix norm guoqv ndongc haaix henv, se gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi, norm-norm guoqv ziouc baaic waaic nzengc. Ni^naa^we aah! Meih gauh longx yiem Nai^aa Ndaaih hlen I^yipv Deic-Bung nyei domh zingh, Te^mbetc fai? Wuov zanc Nai^aa Ndaaih wuom yiemc, buatc hnangv domh koiv. Te^mbetc yaac maaih wuom weih jienv, maaih koiv beu jienv ninh mbuo, maaih wuom zoux ninh nyei zingh laatc. Te^mbetc zuqc ceix jiez daaih, weic wuom yiemx nyei ziangh hoc se maiv zuqc yiemx Mv baac wuom oix tiuv benx hnangv naaiv norm zingh nyei laanh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Naa^hum da'3 zaang da'9 yiemc gorngv, E^ti^o^bie caux I^yipv se ninh nyei qaqv, yaac maiv maaih soux mouc. Futv caux Li^mbie yaac tengx ninh. Naaiv deix nitv fatv nyei zingh caux Tebetc gapv jienv doic. Zinh ndaangc Tebetc Zingh benx jiex I^yipv Guoqv nyei fou-zingh. Ninh mbuo hnamv daaih yietc liuz maiv haih baaic waaic, weic zuqc i bung maaih domh deic-bung-huaang weic jienv. Ndai^aa Ndaaih benx wuom nyei dorngx. Baqv bung caux naamh bung yaac maaih caux ninh mbuo zoux doic nyei guoqv. Haaix dauh haih mingh taux naaic norm zingh? Mv baac Atc^si^lie haih zoux duqv nyei. Ih zanc Atc^si^lie hnamv daaih wuov zanc maiv maaih haaix dauh haih mborqv duqv ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc mbuo maiv guoqv deic-bung, mv baac hnamv daaih mbuo maaih domh yunh caux nyungc-nyungc mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Maiv gunv hnangv haaix nor, zuov taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc baaix nzengc. Gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung oc, ih zanc gauh haih goux longx mbuo maiv zeiz baeng nyei wuoqc ginc, mv baac haih goux mbuo gauh longx jiex nyei se mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, yiem ninh nyei buoz-ndiev ziouc haih ceix mbuo nyei guoqv jiez daaih nyei jauv. Gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung, maiv daan Meiv Guoqv deic-bung hnangv, mienh muoz-doic, ih zanc haih goux meih nyei maengc, haih goux mbuo nyei deic-bung nyei mienh nyei maengc, se maiv zeiz hungh jaa, maiv zeiz zinh nyaanh, maiv zeiz ndau wuov saeng-eix, maiv zeiz cong-mengh nyei jauv. Se mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, yiem ninh nyei buoz-ndiev. Mienh muoz-doic aac, dongh haih goux longx mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic Iu-Mienh aac, haih goux meih nyei maengc se maiv zeiz meih nyei wuonh zaang, maiv zeiz mbuo nyei guoqv, maiv zeiz zinh nyaanh, maiv zeiz mbuo nyei saeng-eix. Mbuo nyei saeng-eix maiv haih njoux mbuo, maiv haih goux mbuo. Oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, yiem ninh nyei buoz-ndiev, ninh ziouc goux meih. Mbuo nyei ong-taaix Thomas Jefferson, Meiv Guoqv nyei hungh, benx Giduc mienh. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, sienx Tin-Hungh nyei waac nyei doz-leiz. Se gorngv mbuo mangc piex yaac ngaengc jienv Tin-Hungh nyei doz-leiz nor, ninh yaac maiv haih ceix fuqv bun mbuo nyei guoqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei hmuangv doic ngaengc Ziouv nyei doz-leiz, hmuangv doic maiv haih ceix duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Laangz zaangc, guoqv zaangc, maiv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Naa^hum da'3 zaang da'10 yiemc, Ging-Sou gorngv, Mv baac ninh corc zuqc caangv mingh, zuqc yiem ganh norm deic-bung, yiem diuh diuh jauv-kuv. Ninh nyei gu'nguaaz zuqc mienh zong huv. Ninh nyei zoux hlo nyei zuangx mienh zuqc limc ndoh jienv. Mienh yaac dingc maengc mangc zorqv ninh mbuo bun nqoi. Atc^si^lie hnangv naaic nor zoux bun Tebetc Zingh. Ih zanc naaic deix sic aengx winh bun Atc^si^lie, maiv dungx nduov ganh, maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Gaa^laa^tie da'6 zaang da'7 yiemc. Naa^hum da'3 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Ni^naa^we aah! Meih yaac oix zuqc diuv nquin mongh longh. Meih oix lorz dorngx biaux ndutv bingx meih nyei win-wangv. Atc^si^lie Mienh oix qaqv hopv diuv weic zoux bun ganh daamv hlo mv baac tengx ninh mbuo maiv duqv yietc deix. Naa^hum da'3 zaang 12 yiemc. Meih weih nyei zingh laatc ziouc hnangv ngongh nyorx ndiangx. Meih zuoqc ndaangc nyei daauh torngx ngongh nyorx biouv, yietv nqamv ziouc ndortv, bieqc oix nyanc nyei mienh nyei nzuih. Se gorngv ngongh nyorx ndiangx nyei biouv zuoqc, yietv nqamv biouv ziouc ndortv. Naaic se dongh naaiv Naa^hum gorngv. Ni^naa^we nyei jauv ninh gorngv yietc zungv goux jienv meih nyei za'eix oix hnangv naaiv. Win-wangv daaih mborqv wuov zanc, ziouc liemh zeih haih borngz bieqc daaih aqv. Maiv maaih haaix nyungc haih borngz duqv hingh. Biouv ndortv nzengc aqv. Naa^hum da'3 zaang 13 yiemc. Mangc maah! Meih nyei baeng se hnangv yiem meih mbu'ndongx nyei m'sieqv dorn nor. Meih nyei guoqv nyei gaengh yiem win-wangv nyei nza'hmien koi nqoi. Douz yaac buov mietc meih nyei gaengh sorn. Yie sienx gorngv yiem naaiv hnamv nyei jauv se m'jangc dorn hnamv m'sieqv dorn nor, zorng-zuqv, fai m'nziex gorngv taux m'sieqv dorn maaih lingc. Yie hnamv daaih Tin-Hungh maiv oix bun m'sieqv dorn maaih lingc. Yaac hnamv daaih jiu-baang zoux dorngc bun sieqv dorn benx jiu-baang nyei bieiv zeiv. Leiz-baaix hnoi hoqc Ging-Sou maiv horpc zuqc bun sieqv dorn njaaux. Ninh oix zuqc liuc leiz biauv zong, maiv horpc zuqc dorh m'sieqv dorn cuotv ninh nyei hmuangv doic daaih zoux jiu-baang nyei gong caux ganh nyungc gong. Yie hnamv daaih m'sieqv dorn maiv horpc zuqc zoux gong cuotv liuz ninh nyei nqox daaih fai maiv haih zoux gong aqv. Yie hnamv daaih naaiv se baamh mienh zoux nyei jauv nyei ziangh hoc, zoux bun mienh la'nyauv setv mueiz yaac zuqc baaih nzengc. Naa^hum 3 zaang 14 yiemc. Oix zuqc zaangh wuom liouc jienv win-wangv daaih weih jienv, aengx ceix meih nyei zingh laatc wuonv, caaix nie zoux nie-zunh, liuc leiz ziangx nie-zunh nyei dorngx. Setv mueiz wuov zanc Atc^si^lie Mienh oix gaanv zoux nie-zunh weic ceix zingh laatc wuonv. Ninh mbuo oix zoux wuom dorh faaux zingh laatc mingh dox wuom mbueix njiec mbiaa faaux zingh laatc nyei mienh. Naaic dauh mienh ziouc liemh zeih ndortv njiec. Naa^hum 3 zaang 15 yiemc. Yiem wuov meih zungv zuqc douz buov qui, zuqc zuqc ndaauv daix meih, hnangv jopv-nyeic naqv nzengc gaeng-zuangx nor. Gunv hiaang jiex daaih hnangv jopv-nyeic lunx, hiaang jiex daaih hnangv jopv-nyeic gox. Naa^hum douc waac gorngv ninh mbuo oix jaa liepc ganh wuonv nyei, mv baac maiv haih tengx duqv haaix nyungc. Maiv gunv ninh mbuo ndongc qaqv liepc ganh wuonv, mv baac maiv haih tengx duqv haaix nyungc. Naa^hum 3 zaang 16 yiemc. Meih jaa saeng-eix mienh gauh camv lungh nyei hleix, mv baac ih zanc maiv buatc mi'aqv, hnangv jopv-nyeic yangh ndaatv ndaix jienv mingh mi'aqv. Hnyangx-hnyangx guoqv jaa butv zoih camv jienv faaux. Ninh mbuo se maaih banh zeic nyei saeng-eix mienh, mv baac naaiv yietc zungv yaac oix zuqc zitc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni oix zuqc sienx yaac kaux wuonv Tin-Hungh hnangv. Naa^hum 3 zaang 17 yiemc. Ging-Sou gorngv, Meih nyei zoux hlo nyei mienh hnangv jopv-nyeic nor camv. Meih mbuo nyei jienh yaac camv hnangv yietc domh guanh jopv-nyeic. Taux juangv nyei hnoi nzopc jienv laatc gu'nguaaic, mba'hnoi yietv cuotv daaih ziouc ndaix jienv mingh mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh mbuo jiex haaix. Haaix zanc taux ziangh hoc zoux hlo mienh oix biaux mingh, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh mbuo jiex haaix. Naa^hum 3 zaang 18 yiemc Ging-Sou gorngv, O Atc^si^lie nyei hungh diex aah! Meih nyei goux yungh mienh m'njormh nzengc mi'aqv. Meih nyei zoux hlo nyei mienh yaac m'njormh nzengc. Meih nyei baeqc fingx faatv nzaanx nyei yiem wuov mbong, maiv maaih haaix dauh dorh ninh mbuo daaih zunv. Atc^si^lie nyei bieiv zeiv faatv nzaanx nzengc, maiv haih aengx duqv dorh ninh mbuo nzuonx daaih gapv benx guoqv aqv. Yie hnamv daaih biux mengh guoqv waaic jienv njiec nyei zorng-zengx se guoqv maiv maaih domh bieiv zeiv. Njiec taux buonv-deic yaac maiv maaih zoux bieiv nyei mienh. Tin-Hungh gorngv laaix Atc^si^lie maiv maaih bieiv zeiv cingx zuqc baaic. Bun mbuo muangx Tin-Hungh gorngv taux Ni^naa^we setv mueiz nyei waac. Gengh zien yaac gorngv hniev nyei, benx gamh nziex haic nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv maiv maaih bieiv zeiv, maiv maaih mienh lorz hnamv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh nor, wuov norm dorngx, wuov norm jiu-baang fai wuov deix mienh ziouc baaih waaic nzengc, weic zuqc maiv maaih bieiv zeiv dorh mienh lorz Tin-Hungh. Naa^hum 3 zaang yiem 19 yiemc setv mueiz Ging-Sou gorngv, benx hnangv Tin-Hungh gorngv taux Ni^naa^we setv mueiz nyei waac, benx dongh hniev yaac gamh nziex haic nyei sic. Meih zuqc mun kouv zungv maiv haih zorc, zuqc mun nyei dorngx siang haic. Da'faanh haiz gorngv meih zuqc kouv nyei fienx, mienh ziouc a'hneiv nyei mbaix buoz-zaangv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh maiv zuqc jiex meih zanc-zanc zoux doqc nyei sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Atc^si^lie Mienh baamz zuiz, zoux zuiz daaih hlo yaac camv, hoic ziex norm deic-bung, caangv ziex norm deic-bung, yaac aengx zoux zuiz. Naaiv se benx ninh mbuo nyei seix zaangc. Da'faanh mienh maiv muangx Tin-Hungh, ziouc gorngv Tin-Hungh sueih bun mienh maaih orqv sic, yaac maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh haih tengx duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, Yie zoux nyungc baav nyei. Ih zanc meih mbuo buatc baamh gen maiv baengh fim, mv baac Tin-Hungh zoux nyungc baav. Ninh baengh fim yaac zoux horpc. Ninh se korv-lienh mienh nyei Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mietc nzengc Ni^naa^we Zingh, yiem naaiv lungh ndiev maiv buatc ninh mbuo aqv, mv baac Tin-Hungh ganh yaac liuc leiz taux siemv ninh mbuo nyei sic. Tin-Hungh se baengh fim nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv, se gorngv Tin-Hungh hnangv naaiv baengh fim, Tin-Hungh se oix bun meih goiv hnyouv nzuonx lorz yaac sienx kaux ninh. Naaiv se Naa^hum donv nyei waac. Liuz mbuox taux Atc^si^lie, Ni^naa^we, gorngv Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo guangc Tin-Hungh. Maiv hnangv Yonaa nyei lungh ndiev, wuov zanc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh korv-lienh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz nqa'haav aengx guangc Tin-Hungh. Taux Naa^hum nyei ziangh hoc, Naa^hum daaih douc Tin-Hungh nyei waac, gorngv taux Tin-Hungh oix siemv ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc naaiv deix Atc^si^lie Mienh baamz zuiz, zoux zuiz taux Ziouv siemv zuiz nyei hnoi. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei zien leiz, dongh mbuo duqv hoqc hiuv yaac dongh mbuo duqv muangx haiz Ziouv donv nyei waac. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac yaac donv taux meih caux yie, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ninh za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ninh yaac korv-lienh ceix en bun mbuo mouz laanh mienh duqv sienx Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv ngaengc maiv muangx Tin-Hungh donv nyei waac, se gorngv mbuo aengx leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, nzuonx mingh yangh loz-jauv, sienx loz-jauv, mingh sipv mienv, aengx zoux maiv benx nyei jauv nor, Ziouv daaih nyei hnoi se hnangv Naa^hum douc daaih nyei waac bun taux Atc^si^lie, gorngv taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, za'gengh maiv haih biaux duqv ndutv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac dongh bun taux mbuo lomh nzoih, donv mbuo oix zuqc faix fim gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz, bun mbuo kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux, tov Ziouv korv-lienh yaac tengx dorh mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Naa^hum Sou, za'gengh buatc Ziouv nyei hnamv, buatc Ziouv nyei hnyouv, dongh meih hnamv lungh ndiev mienh. O Ziouv Tin-Hungh, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo dauh dauh mbungh jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo zorqv Ni^naa^we fai Atc^si^lie nyei deic-bung naaiv zoux nyungc zeiv, njaaux taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh jienv, bun Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo nyei ziangh maengc. Maaih haaix nyungc dongh leih go Tin-Hungh, maaih haaix nyungc dongh zoux orqv sic, Ziouv maiv a'hneiv. Oix zuqc tov Ziouv korv-lienh tengx bun yie mbuo za'gengh guangc nzengc naaiv deix jauv, weic bun yie mbuo mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi. Tin-Hungh ganh se baengh fim. Meih se hnamv haic lungh ndiev mienh. Dauh dauh mienh haih yiem Ziouv nyei nza'hmien dingc zuiz. Mv baac laengz zingh Ziouv weic Yesu tengx ndaam lungh ndiev mienh nyei zuiz, yaac ndaam yie mbuo nyei zuiz, se gorngv yie mbuo nyiemc zuiz bun Ziouv Yesu tengx ndaam. Tov Ziouv muangx haiz dauh dauh mienh yiem hnyouv ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, korv-lienh bun dauh dauh souv jiez sin gan longx Tin-Hungh nyei jauv, sienx longx taux Ziouv Yesu aengx daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hoqc ziangx Naa^hum naaiv buonv sou mi'aqv orqc. Deix hnoi mbuo aengx hoqc ganh buonv Ging-Sou oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, Shalom. Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi meih fuqv haic nyei wuov dauh Ziouv, siev Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youc Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.